hún ætla að jæla upp í hann og hann óslug köttur. Ég þegi þau bara, hérna svona alls konar búta, svona, þú veist. Þetta er svona alls konar, sko, hundarins, þú veist. Þetta ávist að vera eitthvað rosalega töff. Þetta er trúin verið náttúrulega. Má nú ekki gera lítið úr henni. Alls ekki. Þetta er mjög flott. Ef ég að segja eins og er allar þessar byggingar hérna og allt þetta sem er lagt í þetta. Þetta er svolítið flott, sko.